Oke, selamat datang di channel Arditya Prihantoro. Kali ini kita kedatangan laptop ini dari Emasin tipe D275. Dia masih satu keluarga, satu pabrikan dengan Acer. Nah, ini kasusnya adalah dia black screen, artinya laptop mesin menyala on tetapi layar tidak mau tampil. Nah, kemarin kita sudah lakukan penanganan pertama, yaitu kita bersihkan RAM, kita cabut, kita bersihkan, kita tes satu-satu, sempat menyala. Nah, tetapi ketika di restart dia tidak mau menyala lagi. Makanya kali ini saya akan bongkar, akan diperiksa komponen atau bagian apa yang rusak. Jadi sekarang saya akan bagi dua part. Kali ini saya akan membuat tutorial cara membongkar laptop Emasin D275. Kita langsung saja kita balik. Nah, ini peralatan yang kita butuhkan: obeng, min, dan kuas. Nah, ini kuas nanti untuk membersihkan bagian dalamnya. Nah, ini kita bongkar dulu. Pertama-tama kita buka baterainya dulu. Baterainya ini kita bongkar sini. Nih ada bautnya 1, 2, 3. Nah, kita akan buka semua. Nah, di sini harddisknya juga kita akan buka. Ini RAM-nya kita lepas juga. Oke, di sini ada satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini kita akan buka semua bautnya. CD-nya kita lepas.
Oke, bautnya sudah terbuka semua. Sekarang kita balik dulu. Kita lepas soket.